Singjam along thupik ma lam ningje ta thekdunde det pu abang jo. To lasi ajir dingklui pen nanglitum aphan chingki chethan longle pin an. Lasi ajir dingklui pen rat ahongjai along kevang nangkok alamthe abang ke live along ke neli vang tungte-olo sitame penap tarik 2 mate niphai tarik 2 Thangthang achiklo mate 2026 arni penap Phelangpi ahavar mate field alongsi chu hunger strike kachesong adim si penap lethot teme chesong thupo rat ameipi. Lasi inut ta Karbi pulote nangli ta Karbi ok video pulote dak chingrumji mate kachetudunji aphansi nanglitum aphan neli nangchiningrilo. Neli sitame Arnam Tiplong pen laso rat ameipi along mate chingki chethanji, eviction ji ma eviction si ma, laso kangsamri arong ako isi angtong chepatheji aphan nelitum ta Tata Mobile inghum lapen tractor inghum an kevangji aphan ke chesik chedang ponlo. Lasi ili ke non kachematha nangji ke ilitum longle phelang mantusi jokji ma, mate laso longle phelang komatsi nangklempi dam pakaji ma, mate keche kebe akengpak ilitum vendun lang ma, vendundelo ma, lake sorkar ahin atumsi mate angsong kachari atumsi kachinilo. Lasi ako isi chiningri alamthe abang ke non malom ahur chodut alamthe Litsong Rongphar aphan kipu mate Angtong Ingti aphan jongsi la penap dundet pute arpu pen pasunji pu laso alam karjulong ke sapso ke ning duk alamthe abang dolo. Lasi Litsong Rongphar aphan teme penang an karbok kipu tap dolo. Lasi neli alangli avideo teme semar bomlo, yat pi bomlo. Sitame Litsong akehai ta lason BJP ale keklem pu asonte ilitum aphan nangchesong pipelo, mane ke hile amu ta nangcho pipelo, mate Litsong Rongphar ta fatek teme nangjang pipelo ma pusi neli ning chematha. Sitame Litsong Rongphar ason nangkarjap pikluk, Angtong Ingti ason nangkarjap pikluk abangphu aphan jongsi non jakong pabup pulote alanglitum nangchesong pipedet pute laso alongle phelang ke keche kebe arideng si ilitum akengpak si ven nangji pusi neli kachini dam ateng te lahelo. Lasi non apor kachiputot, kachipuso lapen kachesorsa, kamorsa, Karbi hejan abang ke ington nangpo ma pusi neli nanglitum aphan ta nangchiningrilo alamthe abang ke. Lasi Karbi hejan pulote ilitum chetheng roprop, chetheng wokwok ta un, lapen kachiputot, kachipuso ke un. Langdamlo pulote non ke bang akhai, bang aso atum ilitum aphan kangnek lok saide. Ako isi neli IAS retire mate J I Kathar sir aphan ta neli kachiningriji ke non laso rat ameipi along la PGR VGR alongle mate bang keche angtan pen kevang akeche kebe atum aron re pen ilitum alongle phelang nangkethi-et, nangkedopikluk, latum na nangkedam pipedet abang along non kachesongji kosonsi keme-et mephun ingsamjin pen kachingkiji along abang ke Congress alam ta vangvelo, APHLC alam ta vangvelo, BJP alam ta vangvelo, dak ke komane KSA atum alam ta vangvelo, majok ta dak ke party song dhorom chepathe-thelo. Bang Litsong akehai kepu-etlo ke, neliphan poho nang-arvak nangne lapen neliphan manpeng nangpi nangne, neliphan kero aphan vangri pu ta pu-etlo. Halaso 15 days kali 16 days alanglitum kachesonglo. Lapen medical check up ponji pu police atum le ajo chithur ponpe pu asonte alanglitum ke chiklo ingjun teme alanglitum haladak hunger strike kachesong anta choche junje ta alanglitum apran anta chipidetji kachesik an kedolo. Ilitum ke la-an un-e. Ante Linus Phangcho ke longle ajoine, longri ajoine si alangli ta arnam keplang amlo. Pulote hala ke BJP along jongsi poisa pi pu asonte Linus Phangcho aphan ke ap-elo ke. Police atum ta pathithelo ke, rat atum ta problem det. Net abang sapso problem chetlo, neli sapso chethan pedetilo. Lasi kosonsi ilitum asar J.I. Kathar aphrang kesengcheng ahut ke me-o, non aphi-ong ke son kekhang, son kachiputot, kachiberdun dokok titi ma. Labang ke neli political amonit kali, neli ke jongjong. Dai kachini an ason abang ke neli ta kaningjedunji pu mate kipudun tot kasorsa morsa pu ke neli sorsa thekthe. Mate kethek an ason an alam abang ke neli ta ningje ingtungduk amatsi Facebook along vang nangkok, live vang nangkoksi neli chingki chethanlo. Lasi neli Litsong Rongphar akehai teme live dam ahut ta neli penang an arjudun. Lasi ladak ke non laso kachesong ke Litsong Rongphar jongjong pule kali, dak ke kachipu nangji ke Litsong Rongphar atum le nangkejali, rat atum aning kehang akam pleng nangji pu abangsi laso kachesong. Labang ke komane Angtong Ingti jongjong le pu kachesong pu kali, Angtong Ingti anta sorsa nangne lapen Litsong akehai atum anta sorsa nangne. Litsong Rongphar pen Angtong Ingti sar atum jongsi tangka aphan jongsi keklem pu asonte non ason la PGR, VGR mate ladak choche junje alanglitum chesongji ma. Neli matha tengte atum, alanglitum ilitum aphan nangkarjapiklo ke, CEM, EM atum keklem un-e akam si alanglitum nangkarjapik ke, poisa aphan kalima pusi neli kipu. Alanglitum nang-arjapje pu ason ilitum longle phelang ke jokji ma jokje ke. Sarthe Phangcho longle teme alanglitum nang-arjappilo, ilitum chesonglo, non ke arnam ahirjume pen alangli ta longle chelongloklo. Lason thakthak teme dak la tovar klongpi along, Phelangpi tovar klongpi along, ladak ta ilitum akorte atum areng nangsopilo, ilitum chedanlo, jalo, nanta eviction un-e. Dak ke ilitum already kehai tang ingse. Sitame kopi apotlo non eviction haihedet ke. Non ke ako ke eviction neli te Litsong Rongphar akehai aphansi nongno kevanthu, kipudunthu, mate ako Angtong sar aphansi dak dundet te laphansi ingsaiji pu laso apot ta neli pine arjudamlo. Lasi koson alamthe ma labang ke neli non het jong oso sitame, oso pusi chipudet ni, non het jong oso sitame neli kamathadun anta un-unde pin ansi neli chinidam. Mate manghudunpik an laso ateng jongsi non ason chipulo pulote ilitum alongle phelang ke bang keche si nangparludetji ma pusi neli matha. Mate keche kebe aber tong ilitum dodunbom thu nanglang ma pusi neli mathadun. Lasi alanglitum ko-an arni pen ne Litsong Rongphar akehai abang ke nangchesongpilo jatlo, la political amen ta alangli vanve, lapen tangka maha aphan ta alangli vanve, alangli ne kachinidam ateng pute alangliphan election anta thurui aphan ta bang pusitame political ke ne lutle pusi alangli chipu. Neli alangliphan kerodam pu alam di. Sitame ilitum anokbe ke komatlo pute Litsong Rongphar akehai pen Angtong Ingti akehai atum nang-arjappiklokle. Temon jonghe temon thepi vang sita alanglitum ke arjapklok. Ilitum un-unde. Lasi ilitum kachinine kenangsot non apor. Longri kevirlo non. Ilitum jongsi la party amen pen jongsi ilitum sorsa morsa pulote laso alongle ilitum kejok van ke ave. Thi te thi, reng te reng. Lasi chematha thipsi ilitum Karbi tangte Karbi pu eklai vet chesik chedangsi itum kachesong abang aduk jangmon abangsi ilitum klem nangji. East West a-Karbi aphan ta neli choningrilo. Dima Hasao a-Karbi atum ta doji lapen vangpetsi ilitum chis achu an thakthak ilitum erset prungset kachesong abang ahiring tangrak abangsi penap niphai hini mate Thangthang mate 2026 penap arni abangke ilitum chesong nangji pusi neli nangchoningridunlo. Lasi neli ta Karbi a-ok vi do, laso ning kipung neli lamthe jongsi, lamthe ta chokchedet sitame neli live kevang nangkok alamthe abangke lahelo, ning kipung pen helo. Non apor ilitum kachiputot, kachipuso ke nangnelo. Ilitum aphan mek kapaprang ke komatlo pute Arnam plang nam-etlo ilitum. Linus Phangcho. Lapen Urvel Timung tame longri ajoine si alangli ta apran chipilo ke. Ilitum apran chipi hai ma, ilitum ke kachiputot. Karbi hijan pade kachipu kachipenrem la-anchotlo. Komatne ke tangka ajoine si kachesong ko. Komatne ke Sunder pen chetheng ke le ke tangka ajoine si kachetheng pu-i. Mane ke iPhone ajoine pu-i. Non ne iPhone ta nam atum abang padu nang halahai atum abang jongjong aphanlo. Sitame litsong akehai pen angtong ti tame jongjong ale li mati. Pane areng keso, pane bang police atum ketheng tot ke ante alanglitum klemkledet ning ke. Sitame bang arni ar-e pusi pu nangpo, arni ar-e chechak lun sita alangli ilitum aphan nangjapon paka. Kopi apotlo pulote, mo ili somar, ako halaso asomar thu ilitum issue selet anta laso alongle phelang jok van nangji. Keche kebe pen chebhong jok plot nangji pu akarone si alanglitum kachesong erset prongset. Alanglitum nangkejapon. Neli matha damteng te alanglitum nangkachesongpi keme-ulo. Alanglitum nangchesongpipe puson te la-an ta ilitum haladak Volongkom Aji along ason ta eviction un-e ma. Kisiman kisiman atum do-i tahai. Tangka aphan pathe atum ta do-i tahai. Sitame non alanglitum nangjapon paka alongsi non ilitum jakong kepabup lang, iyat lang pu abang ke nang amuk, APHLC le litsong along chelang nangne, nang Congress atum ta, netum Congress atum ta chesong nangne, netum BJP atum ta chesong nangne, hala Rajen Timung asong ta netum chesong nangne pu lason pu nangnelo. Dak ke party dhorom ta avelo, dak ke aki-ik akilok kachipu nangji adim kalilo dak ke. Ilitum Karbi, Karbi a-ok avi jongsi dolang pulote ilitum kachesong along klam along abangsi penap arani abang vangpet nangpo lapen chu-an, chu-an kalidet ansi nang nangpo non ke. Tovar teme ekdom gari anta bi pleng pachalat un-e, penasi ilitum penap abang ke chetheklong nangpo. Lasi neli live kevang abang ke ajir pading un-elo, lamthe suri le neli chokche do pusitame nanglitum nangpakengpo. Mate neli kechokche along nanglitum un-an ke nangthanponpo, nangphalengponpo pu. La-an neli nangchiningri pensi neli lamthe abang ke ripon ik chekpo pusi neli nanglitum aphan anuttin aphan ta nangchiningri padikrimlo. Kardom.